Ase omoigo oyio boigo egati y'abaibori baria basanga ebirengererio biabo negetaseni ekiga gi'Ensoko TV kobwatekana nomotimoko omotambe bw'erusa oyio ochakigwe, nigo barure okoboria gochia ase abaibori koenekia buna nkobwatereria bare emeroberio y'aborokigwa babo ki bare nka nabe gokoenekia nkobwatana bare nabagambi erio goikerania korenta obotoereru ase egati y'aborokigwa ekero barabe ase chingaki echiga chi'omotimoko oigo omotambe bw'erusa. Abana babe bakorendwa nabaibori, naende tobamase koegwa ribaga mono gotara gochia amairi, ne chisagwe chinyinge chitigwe. Abwo nabaibori bagwenerete kobera gekogera bono barure amaboko y'abarimu, bono achire bachire ase amaboko y'abaibori. Ekio naki togochia gotenena bokong'u buna intwe abaibori, oyo nomochokoro one nacha korora igaa. Bono abagwenerete kogiterwa. Bono egento ngoteba ng'a gochakera nyomba kumi na abagambi na abasabu-chief goika bakae imara batenene boronge, erinde batobwatisie abana aba mbamase kona-kobaa ribaga ase ogochia kobeka chisagwe na ebisangi ebinge. Tibakogendia chibigibigi abande bachie koegwa ribaga ng'a ebigibigi ya sokoro ng'a eye bono ng'a tiga ndagende etrip eyemo. Hakuna kitu kama hiyo. Abana tiga batenene babwate egetabu. Inche ase amarieta nkorokwa Nancy Moraa, class representative Three Conquerors. Inche nangoteba tuki ekero bagochia gofunga esukuru bagochia koenda ka, togosaba to- toshirikiane na abaibori na abalimu na abagambi bonsi, abana batware nidhamu ere engiya, naria barache gokora buya mbabase gotwara chisabu chinyinge, ba- mbarachi gosaria amang'ana. Abaibori nkobatebia iga, abana abaiseke bare at risk sana, bono togote we take good care of them, naria batachi konyora amarita amapema gose amarwaire, bono lazima tobachunge tobae the necessity batakeire. Ase amarieta inche nkorokwa Joseph Mwebe, inche egento nasabe abaibori chingaki chia abana banyore erusa, rende abana aba bae ample time ya kobakori chigasi, ya kobatoma nabo bachie kwaroria emete, nabo omwana arachie kwaroria omote agwo korwa omote igoro. anyore amachera, naende oroche kare ecandidate more especially ntagete gokwana igoro ye chicandidates echi. Na mono nabaria be chipikipiki abarai be chipikipiki, tiga gwanchera omwana ore esukuru agendie epikipiki engaki eye ya erusa. Tiga banyore chingaki ching'ororo, banyore chingaki bagosoma buya erinde bache bakore amatemu buya, chingaki chia epikipiki nchike bakoendia barose. Na baria banarete konya gotoma toma abana gochia oboiri, ekero bono chingaki chia amang'ana ya oboiri, tiga abana banyore chingaki chisaine, erinde basome. Bakore amatemo buya. Intwe tokobaganeria amaya ase omwaka oyo.